tema nubuwah nggih. Tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Ini disebut Quran inna hadzal qur'ana yaqussu ila aktsaril ladzi hum fihi nawa. Boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan konteks-konteks sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani. Sampeyan harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis. Sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel murad dan bihim auladu Yaqub. Sampai nak ketemu mahasiswa, ketemu pakar, ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing murad dan fil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah napa? Nah Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Karena Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anni faddaltukum napa? Allah. Mulya wong Israel napa? Menanan. Tunggale para habaib Sayyid Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng, muni muni Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong boleh lewat piye walhasil kuwasa ning Mekah, anak turune darani Ali Saud. Negara kok ewek mbuahe darani Arab Saud. Akhirnya sing iso mimpin Arab mau anak turune Saud. Nek habaib ku mangkel. Kok pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sarene Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud anak turune mul. Mane Habib itu udah dikuyo-kuyo nih. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Ana nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Jadi kalau Indonesia terus darani Indonesia Soekarno. Untungnya kok mboten. Indonesia Soehar. Untungnya kok mboten. Ya Indonesia. Ini penting kalau. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, ini ku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi. Apa mimpin sangelan. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane mbah-mbah. Dal padha-padha pantes marisi ra ayo. Ali Rasul, zuriat kan. Tapi dunia nggih ngoten. Jadi rata-rata habaib itu pindah teng Iran. Ya teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman. Yaman itu riyen namine Hadramaut, kota mati. Riyen Yaman kaum Ad nggih. Terus yang diistilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Ane tenggene Yaman wonten Khalil Nabi Hud wa ila adin akhahum napa Huda. Terus tenggene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Terus tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil Ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nak istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Ukila darani Yaman niku merga sebagian pinggirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ora ana sing darani rukun napa? Yamani, arah ke Yaman. Bagian kil mengatakan, Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu Yamanin wal hikmah Yamani. Lalas sakit tiang-tiang alim mangkin teng Yaman. Terus zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu Yamanin wal hikmah napa? Yamani. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel auladi napa? Auladi Yaqub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna. Kalau betul nubuwah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab. Kita-kita yang jadi nabi. Ya kita-kita yang jadi, kok iso turunane wong Arab jadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awal adi. Ya, iki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Ampun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat ini ku diterangkan. Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Ini ku Ibrahim merantau ke Mekah yang disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzisarin inda baitikal. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Mulane wa adnanu bila raibin intadzabil ulubin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nah ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin nak ngono dadi nabi yo pantes. Mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Ini ku gak ada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu identik dengan Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim.
Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhirnya Quran rangno inna awwala baiti udi alinnasi lalladzi bi Bakkah baraka wa hudal alam. Dalile napa? Malane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Kalau enggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina itu Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana maqamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antara wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Hingga oleh terminologi internasional tiga agama yang disebut sepupu. Itu dulur pisanan miduan. Boten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi itu kan nisbat ning jadihin niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah. Masuk Nabi Muhammad. Akhirnya orang iso, orang Yahudi, orang Islam gak kangen-kangenan, iso misanan minduan, orang cocok tetap kangen. Ya saling riuh. Karena tidak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen itu rapati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya, kayak George Soros, kayak siapa, itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil, tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, di Roma ya gelem. Oh yang udah buat nganti saat ini entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi karena di situ ada situs-situs ngotot tenan dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nanti saat ini wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Kok baik itu ya religius. Kalau ngomong-ngomong Yahudi itu mirip santri. Dia ini kepengen nakal, tapi kepengen baru soleh meneh. Jadi kok wong soleh, bagi fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengen tetap soleh. Nah, ngebet ya keturutan, tapi tetap soleh meneh. Iku koyok Yahudi, itu mbah-mbah wong Yahudi itu religius. Ketika Yahudi itu gubedeng mbek Nabi Yusuf, pol gedinge. Dia ngerti nak mateni itu dosa. Ketika dulur-dulur Yusuf, ya wis nak Yusuf itu paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ya. Jawab Yahudi, la taqtulu Yusuf, ojo geden, dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi batin cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yal takit hubat di sayara, tapi aja mati sing kira-kira sing nemu. Wedi dosa gede teman-teman udah wedi. Paham ya? Rumang samung Yahudi saleh temen boten. Ngene kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha pinter ngono tok masalahnya. Zaman royak tak kandhani ya maksudnya. Pinternya anu hutan jadi. Ojo pateni. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yal takit hu badus. Ngono jak ditutup nek buat aku numing badi kauman solihin. Engko iso soleh meneh. Dadi koyo wong soleh sing maksiat delok wong wedok apa maksiat seneng dhuwit. Tapi engko istighfar. Dadi ora siap abangan temen napa? Ora siap. Tapi kalau ngempet teman-teman ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religi. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini. Itu dia cerita, belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab suci. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai ketus yang cilik di belakang, masih pakai ortodoksi nopo Yahudi. Karena mereka bangsa yang nopo religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean boten. Aman kan keturunan putan wis mikir kalau keturunan ireng. Padahal ketu ini tahu digo musuh. Wah, napa digo. Kerian si Domo Murdani keturunan ireng ini pun keturunan sio. Ya padha sampean ketu puta keturunan Yahudi. Yahudi keturunan puta cilik. Dadi padha ora angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten kangen iki sebenarnya. Sampeyan nak ndelok pendeta iku jobaan apa jobaan? Coba. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Lah bedane apa Pak Khotib? Podo khas-khase ora cocok ketika rumahnya tiga agama misanan minduan. Nah selalu cocok ra cocok ya mirip. Mbok ora cocok kok ya mi. Khotbah ya nyekel tongkat. Nggih coba. Yo makan lengkap. Yo ora ono tradisi copok kedu. Mereka nganggo kedu koyo turbus nggih nganggo kedu ala sampeyan tapi ya podo adat-adat tetep pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khotbah celananan kaos-kaosan singlet nggih mboten. Ya tetep pakaian resmi kebesaran. Ya nutup aurat. Rakyat blodor gitu.
Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong ngono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang serban bedane apa? Padha-padha dikalungno ning guru. Mergo sejarahnya tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu, Pak Bah, berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel. Mau narami sanan bujuan. Sebab itu Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama semitik. Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Niku tiap Quran diterangno mesti musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat. Kanjeng Nabi piyambak kepengin apa tilas leluhur. Itu Kanjeng Nabi dikandani pengen mat kowe nek Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa. Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Kok Nabi tau dinyak wong Yahudi. Ngaku Nabi rapal pintune Masjid Aqsa. Kowe ku ngaku Nabi ora roh jumlah pintune masjid dari Kanjeng Nabi. Iya, tapi aku tetap Nabi. Dan aku langsung di muka safa. Ini aku didudono Jibril pintunya Masjid Aqsa jumlahe sakmene sisine ngene-ngene. Kanjeng Nabi nerang. Kalian yang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, kok gak masuk akal. Amat kok roh tenan. Kok Nabi di merono namung sak kedepak. Dari iku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan nak Nabi tenan mesti tahu ngijak Sosroh sing tahu diinjak para nabi. Ini Sosroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makam Ibrahim teng Masjid Aqsa wonten apa? Di Merat Nabi. Terus dari TikTok iki kuno terus Nabi nyancang buruk nih. Ning Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India pisan. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buruk. Ibadah do ngeloni napa? Pakon iku. Wong kula kena ati dijak kanca kula. Gus, gak ngeloni cagak iku lha piye? Jare mari sugih. Oh ya tekan ngarepe Ka'bah cek kedonyan. Nah iku mergo dhisik critane tau dienggo nyancang napa? Baru dene buruk ya kok nakal, kok cek ditocantang bareng. Lah niku dibutuh teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire sok. Nah itu menurut penelitian ternyata bio Masjid Aqsa yang paling dekat dengan pintu apa? Langit. Kan Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku suwek. Setare kok pijakan yang paling dekat dengan pintu apa? Langit. Itu pas Sokroh. Tiga sudah klop. Persaudaraan antara kanjeng Yahudi Nasrani. Mergo komunitasan dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling dadi lakon tiga agama ini, Yahudi, Nasrani. Apa jenenge perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia. Ujung-ujungnya lakone mek telu niku. Ora cocok rukun meneh ra cocok. Rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa. Ini kalau namun cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kata surat Qasas di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama dengan isu yang sama. Nah kemudian ada yang terjun bebas yaitu di era Tahrif. Itu yang disebut dengan surat-surat Madaniyah. Itu orang oleh terputus sama nggak salah paham. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi pembeda. Ini ku wonten yukharrifunal kalimah mawadi. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semua. Tidak semuanya dimuharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah gitu. Rata-rata sejarah internasional yang nulis mulai Lukas, Matias dan tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang jalan ke tahrif tidak mereka kan itu kan sejarah yang terkini gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan. Paham ya? Jadi itu terus wonten. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener. Sebagian isine Injil gini apa? Daripada ora roh pase di sing salah di sini bener. Nanti takoki Taurat itu piye ya kitab buku. Tapi saiki ono sing dirubah, ya nak pas tepaan padha be Quran ya kitab buku nak ora ya. Karena kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat, ya Rasulullah saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran. Dari kanjeng Nabi, takoki ngoten nggih. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepaan sing tahrif. Gorohno ya aja nang tepaan sing padha. Lan la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Iku sing disebut ning gone juz 21 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Baik cara Jawa gak melok-melok. Paham ya? Napa gak melok?
Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini. Kadung kula buka. Pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri apa? Ngomong Yahudi nak takok melete-melete, ngomong Yahudi mulai pinter-pinter. Mat, aku takok 5 hal. Layak lamuhunna ila nabiun sing roh mau nabi tok. Aurajulane mau liyane nabi roh paling wong siji wong loro. Aurajulan ya termasuk dene, maksudnya termasuk. Jadi itu persis lafate hadis kula apa? Layak lamuhunna ila nabiun aurajulan. Oh itu terbuka. Bukan orang banyak. Apa caranya? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono ana nabi nek ra iso. Ma awal tu ami ahli jannah. Pertama wong swarga iku sarapane apa? Bosen kan? Mangan sego ora wong Jawa. Masa jam mangan pecel mboten. Lah niku nabi ge wis padha cara kasuse Kali Jogo mbek Siti Jenar pertanyaane nganggo sasmita gaib. Ya nabi ge spontan. Iya dadu kabidin gorengan atine wak nun ora padha ora paham. Sahabat ngomong kok. Pokoke nganggo sandi. Iya dadu kabidin gorengane atine wak nun. Takoki meneh. Mat. Wong iku kadang mirip bapake, kadang mirip mboke. Wah asal-usule piye? Nabi jawab meneh. Unsur sing ning anak sing saka bapak apa wae, sing saka ibu apa wae. Sampeyan masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone. Iku wis alu ana kak niruh. Nak ruh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti kedusta. Mirip kriteria yang disahkan oleh Bahkan Kanjeng Nabi populer jadi Nabi, barokah tokoh-tokoh Yahudi.